Ya enfrenta el ciudad de Zamboanga del ayer el tiempo y ulan y soles. Epekto este del ITCZ o Intertropical Convergence Zone que ta afecta con el entero Mindanao y Visayas ese tiempo. Así una pag-asa, junto con este el un low pressure area que en este tiempo ya queda ya tropical depression y posible el queda tipun que el llama kita tipun Karina. Pero por causa con este sin descanso cambio del tiempo y clima, ta cambia también el temperatura del lugar y tiene vez, ta causa este para man encuentro el caliente tiempo desde tierra y frío tiempo desde ulan y amo es el razón si porque ta tiene el remolieno. Ayer lang un remolieno el aparece en barrio del Talisayan, donde ya bunka este con el un detachment del militar y mismo mga militar na lugar ya espanta con el bien corre suceso. Yung kuha namin yung admin building namin, nadaanan natin ng malakas na hangin. Eh, bigla na lang humangin ng malakas. So, naglabasan yung mga kasama namin dyan sa admin building. Eh, bumagsak na ng bigla. Malakas na hangin na dumaan. Eh, ipo-ipo siguro yun. Hindi rin namin alam kung kuwan. Saglit man lang. Resulta del incidente, literalmente yaman lata el un detachment que necesita construir otra vez. Asiguro na pag-asa cada vez en cuando ta sucede este na ciudad y tiene vez na lamar y el makamiedo. Si ta sucede este na tierra igualmente cosa ya pasa del ayer, quien posible hala con el un cosa y persona. No hay asigun kenya sinti duele na incidente pero aviso de la autoridad. Si sa sucede man este otra vez, no atribi atraca y busca lugar donde puede esconde desde el fuerte viento. Albert Luna, Dateline Zamboanga.